So, welcome back to my YouTube channel, Engleng Sangho Vlogs. Lahei, pini netum kevang lake dak Silveta picnic spot adim si netum vang. Lasi mane dak kopi pisi mane kedo ma, chana mane ko-an mane langroi lahai mane bang minang antum kachethan lang mesen san pu mate di, amatsi netum ta pini nanghumrilo. Lasi ne YouTube channel along si nangtum subscribe lang pulote, subscribe dun noi, lapen like, comment bang nangpidun bom. Ne la-an suse video mane nangtum aphan tame nangvanpipo ko. Lasi to, ante nangtum tame nangbor-i pidun tha, to ante video bang. Okay. Nangtum dak nangle arjo Silveta picnic spot adim, non dak ticket entum. Non netum kedam lapu nanglo jo. Netum aro. So, adim bang netum non nangle arlo dak Silveta picnic spot adim jo. Lapu sai lo, lapu mane jo pule hedi. Latum pen netum non vang rapetlo jo. Dak lom lom an. So guys, netum mane pu, mane phuri bom ya di, asap lak chelo di amatsi dak non netum dak asap resket mane adim ta ingsam dop hedi mane, joi mepik, joi mepik an jo. Ingsam dop langroi ko mate di ama. Jo lahai, jirpo atum pen la chief amuka si chuji pulo. Lapu ke jirpo atum lo ya, non mix pon bomlo lasi. Silveta picnic spot adim si vang. Tame mane alangroi adim hedi mane kejoi ajat ta joi me-o lapen lang tame chithing-o. Bon tame arlong lahai mukha bang ke mane inglit bang asap inglit chet. Netum kevang pini lake bang kethom si vang hedi. Amatsi netum dak lom ansi pini bang ke mane jui ponpo ma, mane nangtum aphan an tame nangpaklang ponpo. Lasi laso video bang nangtum kecheng bang kejut an tame nanglangdun bom. Lahelo Silveta picnic spot pu dak Karbi Anglong. Nangtum an tame vang tame dak waterfall do lapen lahai lang kachinglu adim lahai an tame langroi kejoi adim an tame mane lang mesen sen. Jo. Tame non arni kangsam akardom nangpajir iklo, kardom. Lasi netum non dak kedo lake Silveta picnic spot, Karbi Anglong. Netum sitame pini mane dak an vanglo, mane nanghumrilo. Lapen adim hem amukha an tame mane Langmesen lapen juimesen, lahelo lapu helo. Lapen langroi amokha an abang jo lapu hu pu ansi do. Lapen lang tame mane lang thi-o lapen mane kosonlo, kejui adim an tame aram-o lapen jo. Non ne nangpaklangji lake, non ne aphi kedo lake Kindu a-statue sose mane kebonai pon do. Jo. Lapen dothulang. Non neli nangpaklangji ne nenghang lake. Ingar sudu jo dak abangke, lapu abangke akethe lo lapen jo lapu abangke aso do, aso ason mane bonai pon lapen neli mane kachinghon nei ba jirpo akemen nei jo. Lapu ke jirpo lo, itum. Hai. Hodai ta jui rapet, lapen dam rapet, hai rapet lapen ne YouTube channel along setame alangtum tame mane nangbor-idunpik, mane kedamji along an tame alangtum nangbor-idun pensi mane netum dam rapet vang rapet atum sadilo lapu jirpo aphanta mane choro nangji lapen subscribe dun tha de alangli Ingleng Sangho Vlog channel aphan tame. Netum ta cheral hun bomlo. Ati along kaprek kaprek setame non netum dam chu bomlo. Penap ta along kaprek dam netum. Penap ta van chupo he along kaprek. Van setame kelang me van chu bompo nangtum le. Nang subscribe dun bomlo, like, comment setame nangpidun bomlo alangli Ingleng Sangho Vlog channel aphan setame. Hello. Lasi non ekta adim nangtum aphan nangpaklangpo. Oh, kopi arong lo sar lake? Oh, kalang ma. Kalang ma. Kalang lo di. Mane mo aja ja thengpi rong hai ke-e aphan lo di. Lo di. Tela non ke bonai bom abang mo la thengpi lahai mir ke-e aphan lo di sar. Nangtum an tame mo nangjui bom oi, non lahai bonai pon bomlo jo. Mo ke mane la-an susi si dak Silveta along tame palang me pon bompo. Nangtum an tame un an pen. Laso abostu abang mo pen nelitum setame mane nangthan pachinilo. Sar atum setame mane non la thengpi thengphrang lapen lahai mir mokha an mane dak kesom ponji apharman si mane non la bonai pon bomlo pusi mo pen than pachinilo. Lahe nangtum an tame un an pen ladak Silveta picnic spot adim tame nangtum un an pen nangkehumriji mane ke nangkevang kevang nangkejuiji aphan an tame nangtum aphan tame nehin pen mane nangchoningrilo. Pini a-video abang ke la-ansi mane pajutkoklo. Lasi nangtum tame un an pen ne video lang pen nangtum nephan tame nangkamatha pen un an pen ne YouTube channel tame nang subscribe dunnoi. Ne nangtum aphan an tame la-an sose an sose Karbi Anglong kopima kedo ason an tame ne ta ne tame un an pen nangtum aphan nangpaklang aphan ne tame bor-i ponpo. Lapen puthot mane ne pachini thu kangtung alam abang lalo. Lapu ne jirpo atum mo pen pen kipu ason thaksi mane lapu jirpo atum aphan tame mane choro pe anlo ne mane alangtum ko-an ne nangchepadukdun mane ne long nangkedun lahai an tame mane ne ning arongpik anlo. Aphrang Matipung kedam ahut setame alangtum alang nangtum theklongpo. Second vlogs alongsi nangtum thekpon longji. Lapu ne jirpo atum pensi hadak ta kedamlo, latum nephan nang support pik an, lasi nangtum tame un an pen nephan nang support tha lalo. Pute next video le chetong thunang. Ta. Bye bye. Tata. Chetong thunang de. Next channel along.